tywydd wedi bod yn dda'n ddiweddar, pobl wedi bod yn gofyn am law. Ffarmwr yn dweud bod dim modd tyfu dim byd heb law, dim bwyd, dim bywyd. Gan y tŷ yma, weithiau, dyn ni'n cael nodyn yn dweud bod dim dŵr yn mynd i fod yn y tap o 9 gloch bore tan 4 gloch pnawn, a mae'n nuisance. Ond beth petai dŵr y tap ddim yn dod nôl am 4 gloch? Beth petai o byth yn dod yn ôl? Mae pobl yn pentre parc yn ymyl Bala, maen nhw'n deud bod cynnal yr ysgol a'r neuadd yna yn gwbl allweddol i fywyd i cymuned nhw. A dwi'n teimlo achos dwi wedi gweld y chwalfan yn pentre ni yma yn Llanfihangel yr Arth ar ôl cau'r ysgol. Wedyn, dwi a'r pobl canol oed a pobl hŷn yn dal i gynnal pethau. Ond dyn ni'n gweld pobl oedran rhieni ifanc, pobl sydd wedi bod yn ei arddegau'n dod i tyried pethau. Di pobl ifanc ddim yn prynu tai yn y pentre dim mwyach, achos bod dim ysgol y gwasanaeth yma. Mae dirywiad, mae'n dod i ben. Mae bywyd cymuned Gymraeg arall yn mynd. A dyna yw dyfodol y Gymraeg, yw cynnal yn cymunedau ni, yn sicrhau bod ni'n gallu gwneud defnydd o'r Gymraeg ym mhob rhan o fywyd. Felly mae penderfyniad mawr gan Cyngor Gwynedd dydd Iau nesaf i wneud. Ydy ysgol parc, ysgol lwyddiannus yn mynd i gael neu beidio. Ydyn nhw'n mynd i beryglu bywyd cymuned fach Gymraeg arall. Fel gweithred symbolaidd o bwysigrwydd yn cymunedau Cymraeg, dwi'n mynd i fynd heb ddŵr am 100 oriau wythnos yma, heb ddŵr, heb bwyd, am 100 oriau cyn cyfarfod Cyngor Gwynedd sy'n mynd i penderfynu ar dyfodol yr ysgol yma a'r gymuned yn parc. Dwi'n gofyn i'r cynghorwyr i ddarllen bob gair, pob cri o'r galon gen ysgolion parc, plant y parc, aelod y gymdeithas ag eraill, cyn bod nhw'n dod i benderfyniad i troi tap bywyd i ffwrdd ar y gymuned yna. Dŵr oedd ysbardun y dadeni diwetha. Dŵr fydd yn creu dadlau ymysg y genedlaeth yma a'r genedlaeth nesaf.